Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Фӕззӕг йӕ тӕмӕны бацыд, боныхъӕд ивы, фӕлӕ фермерты архайд къаддӕр нӕ кӕны, уӕлдайдӕр та фосы куыст чи кӕны, уыдонӕн. Хъӕуы сӕ фосы зымӕгуатмӕ бацӕттӕ кӕнын, скъӕттӕм базилын ӕмӕ холлӕгтӕ сцӕттӕ кӕнын. Уыимӕ та ма ацы аз фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ ветеринарийы тыххӕй закъоны фӕзынд ног уагӕвӕрд. Ныр хӕдзары цӕрӕгойтӕ цӕудзысты нысангонд. Закъон домы, цӕмӕй алы цыппаркъахыгыл дӕр сӕвӕрой гакк ӕмӕ йӕ иумӕйаг хыгъдмӕ бахӕссой. Бӕлвырддӕр ног закъоны тыххӕй радзурдзӕн нӕ республикӕйы ветеринарон управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Джусойты Майрӕм. Дӕ бон хорз. Салам. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ног закъон цӕмӕн хъӕуы ӕмӕ цы хӕссы, цавӕр нысантӕ хӕссы йемӕ? Хъӕуы уымӕн ӕмӕ фосӕн йӕ райгуырдӕй йӕ кӕронмӕ цыдӕриддӕр ыл вакцинацитӕ ссыди, цыдӕриддӕр йемӕ куыст ссыди, ӕви иууылдӕр фыст уыджени сӕвсы системӕйы. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ паспорт мӕн. Мӕнӕ адӕймагӕн йӕ паспорт куыд у, йӕ ном, йӕ мыггаг куыд у, фосӕн дӕр уыджени сӕвсы. Ӕвсы биркӕмӕ гӕсгӕйӕ, нысанмӕ гӕсгӕйӕ ис ссарӕн. Кӕм райгуырди, цы вакцинӕтӕ йын скодтой, цы низтӕй рынчын уыди, уыдон иууылдӕр сӕвджысты хӕвсыйедмӕ гӕсгӕ базонӕн уыдженис, ӕвсы биркӕмӕ гӕсгӕ. Уымӕй афтӕ зӕгъӕн ис, ома гаккыл сывӕрдтой? Гакк, о, афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Ӕмӕ уыцы гакмӕ гӕсгӕ йӕ, зӕгъӕм, фесӕфт фос, уӕддӕр ӕй ссардзысты? Куыннӕ ма, куыннӕ. Ӕви тыххӕй дӕр у. Фосдарӕг чи у, уымӕн сӕфгӕ дӕр куы фӕкӕна, уӕд ӕфсы гакмӕ йӕ ссарӕн ис, мӕ йӕ сбӕрӕг кӕнӕн ис. Ӕмӕ уый кӕдӕм хъуамӕ бахӕсса йӕ курдиат, цӕмӕй нӕ ссарой, сӕрмагонд службӕ уыдзӕн? Гаккыл куы сывӕрай, нысаныл куы сывӕрай, уӕд ӕй хӕссынц информационная система, Россельхознадзоры системӕ у ӕви хуыйны Хариот. Мӕ уырдӕм хаст ӕрсӕвджысты, биркӕйыл куы сывӕрой, евӕт ӕви фӕстӕ ӕрсӕвджын уырдӕм хаст. Уый гӕнӕн ис ӕмӕ кӕнӕ хицӕн адӕймаг, кӕнӕ та фермер, фермерон хӕдзарад кӕмӕ ис, алкӕмӕн дӕр уыцы лӕггад бакӕндзысты, нӕ? О, алкӕмӕн дӕр лӕггад сӕуы хӕфсы куыст. Уыцы куыст кӕны ветеринарон службӕ. Ӕрзагътам, фыццӕгӕм сентябрӕй ацы азы фыццӕгӕм сентябрӕй райдайдзӕн ног закъон кусын. Абоны бонмӕ уӕ бон цы баис бакӕнын? Абоны бонмӕ ерын афтӕ куы зӕгъай, республикӕйы ис 605 000 бӕрц фос, стур фос. Мӕ уыдонӕн уже хаст ӕрцыди 20 000 бахастам хӕрзы системӕмӕ. Хуыздӕр сӕуы куыст мӕнӕ иумӕйаг куыстуаттӕ кӕм сты, уым хуыздӕр сӕуы. Уым ӕмӕ цӕмӕй уырдӕм бахӕссой, уый тыххӕй хъӕуы ИНН хуыйны. Мӕнӕ цы хонин налоговый, индивидуальный налоговый номер хӕуи. Хи хӕдзары фос чи дары, уыдон та сӕ ИНН-тӕ тынг ӕвзӕр дӕттынц, тынг... Нӕ сӕ фӕнды цыбыр ныхасӕй? Нӕ фӕндонӕй Ӕмӕ уымӕн цы аххосаг ис, цы зӕгъынц, цӕуылнӕ сӕ фӕнды? Уыдон зӕгъынц, нӕ фосыл нын налог сӕвӕрдзысты, фӕлӕ йӕ зӕгъын мӕ фӕнды, ныртӕккӕ мах налоговый службӕимӕ ницы бӕтты. Уый мах хъӕуы афтиддӕр, ӕмӕ йӕ зонӕм нӕ фосӕн цы вакцинӕтӕ сӕуы, хӕвдӕттӕ зонӕм цӕмӕй. Ацы куыст дих кӕны дыууӕ къордыл. Ома хицӕнтӕй кӕй нысан кӕндзыстут ӕмӕ къордгай, уыдон цы сты? Дыууӕ хуызы сӕ бахӕссӕн ис уыцы системӕмӕ хариот къордгай ӕмӕ хицӕнтӕй. Стур фос кӕсы у, бӕхтӕ уыдон хӕссынц хицӕнтӕй, иугӕйттӕй. Алкӕуыл дӕр же хъумӕ йӕ хъусыл, кӕннод ыл биркӕ уа, кӕннод болюс, уый фосдарӕг йӕхӕдӕг ӕвзары. Кӕннод ыл биркӕ вӕрӕм йӕ хъусыл, кӕннод болюс. Болюс уый цы у? Болюс та уый та у гыццыл таблеткӕйы хуызӕн. Мӕ йӕ ныхъхъуыры, мӕ йӕ хуылфы уым ис, сӕрӕнбонты ис. Мӕ йӕ кӕсынч едӕй. Ӕмӕ уый ницы хъыгдары? Ницы хъыгдары. Учет кӕнынч ветслужбӕ. Уый у лӕвар. Фӕлӕ цы нысан скӕнӕм, цӕмӕй снысан кӕнӕм, уый та фосдарӕг ӕвзары йӕхӕдӕг. Кӕннод болюс, кӕннод биркӕ. Цӕмӕй снысан кӕнай, уӕд ветслужбӕмӕ ис биркӕтӕ, хъусыл ауындзӕн биркӕтӕ ис ветслужбӕмӕ. Хи хӕдзар уа, кӕнӕ та хӕдзарад уа, се ппӕтӕн дӕр лӕвар кӕнут уыцы куыст ӕви ис уӕддӕр фиддонтӕ? Учет, учет кӕнӕм лӕвар, фӕлӕ уый та хъуамӕ балхӕна, биркӕ та хъуамӕ балхӕна фосдарӕг чи у, уый йӕхӕдӕг. Зынаргъ у? 43 сомы. Иу. Биркӕ. Фыццӕгӕм мартъимӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕй афтӕ бамбӕрстон, барвӕндонӕй кӕй фӕнды, уыдон аразынц. Фыццӕгӕм мартъийӕ та ӕнӕмӕнгдӕрӕй хъӕудзӕнис скӕнын, афтӕ у? Уый уыдзӕнис ӕнӕмӕнг хабар. Уымӕн мӕ у федералон закон, мӕ уымӕн нӕгӕнгӕ нӕй. Мах раджы уыдыстӕм фосдарынады хӕдзарадтӕ иуы сты Мамсонгомы. Ӕмӕ уыдон, зӕгъӕм, мӕнӕ октябры куы рцӕуой, уӕд ӕнӕмӕнг уыдоны сымах бабӕрӕг кӕндзыстут ӕви уыдонӕн сӕхи дохтыр хъуамӕ сымахмӕ йӕ курдиат ӕрбахӕсса? Цӕмӕй уыцы системӕмӕ хаст ӕрцӕуой, уый тыххӕй фосдарӕг хъуамӕ йӕхӕдӕг ветслужбӕмӕ ӕрбацӕуа, мӕ ныффысса заявлени, цӕмӕй йӕм мах бахӕссӕм сӕ йӕ фос, снысан сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ бахӕссӕм уыцы системӕмӕ. Ныр дӕ бон загътай, хи хӕдзӕртты фос чи дары, уыдоны се ппӕты нӕ фӕнды, цӕмӕй ацы закъоны фӕткыл сразы уой. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕз дарын фос, нӕ? Иу ӕртӕ хъуджы мӕм ис дзырдӕн. Нӕ мӕ фӕнды уыцы куыст бакӕнын. Куыд мӕ сбӕрӕг кӕндзыстут ӕмӕ мӕ хъуамӕ куыд сразӕнгард кӕнат? Цавӕр мадзӕлттӕ уыдзӕнис арӕзт ахӕм адӕмы ныхмӕ, кӕцыты нӕ фӕнды? Кӕдон нӕ фӕнды, уый та уже ис Россельхознадзор. Уыдон ивар дӕр кӕндзысты, мӕнӕ фыццӕгӕм мартъийы фӕстӕ куы нӕ йӕ фӕнда, кӕннод куы нӕ кӕна уыцы закъон, уӕд ӕй ивар кӕндзысты Россельхознадзор. Ома афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фосы, хъомты дохтыртӕ ӕмӕ хъӕуон хӕдзарадмӕ цӕстдарды уӕрӕсейаг управлени иумӕ ӕмгуыстад кӕнут? Иумӕ ӕмгуыстад кӕнӕм. Ӕви у Россельхознадзоры системӕ, мӕджы кусгӕ та кӕнӕм мах. Иу курдиат ма ис фосдарджытӕн. Цы куыст кӕнынц фосы дохтыртӕ, уый бамбарын хъӕуы, мӕ сын баххуыс кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕ куыст фӕраздӕр кӕной, фӕразӕнгарддӕр кӕной. Бузныг дын. Ацы фарстмӕ йе ргом аздӕхта Ӕлборты Алисӕ дӕр ӕмӕ дзы йӕхимӕ гӕсгӕ фӕнысан кодта цалдӕр ахсджиаг фӕткы. Табуафси, Алисӕ, ныхасы бар дӕуӕн. Лада, бузныг дзырды бар мын кӕй радтай, уый тыххӕй. Уӕ бонтӕ хорз нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад бакуыста ног проектыл. Йӕ нысанмӕ гӕсгӕ хӕдзарон фос, фермерон хӕдзарадты фысвос ӕмӕ стурвос, уыимӕ мыдыбындзыты чыргъӕдтӕ нымайдзысты ӕмӕ сылӕвӕрдзысты бӕрӕггӕнӕнгаг. Хӕдзарон фос ӕмӕ фермерон хӕдзарадты стурвосыл фидар кӕндзысты сӕрмагонд нысантӕ, фабричы кӕнӕ фермӕйы дамгъӕ, биркӕтӕ ӕмӕ микрочиптӕ. Зӕгъӕм, фос куы ӕлхӕнат, уӕд сыл ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕвӕрын бӕрӕггӕнӕнгаг. Уыцы хӕс хауы фосы дохтырмӕ. Йӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ветеринарон службӕйы системӕмӕ йӕ бон бахӕссын у хъӕугӕ информаци, кӕнӕ та службӕмӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг хъусынгӕнинаг арвита, ног фос нымад кӕй ӕрцыдысты ӕмӕ сылгаг кӕй ис, уый тыххӕй. Цы нысантӕ сыл сӕвӕрой, уым фосы тыххӕй уыдзысты ӕппӕт хъӕугӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Номыр сӕвӕрӕн ис, заводы йыл цы гаг сӕвӕрынц, ууыл. Науӕд та йӕ арвитдзысты сӕрмагонд микрочипмӕ. Уый фӕстӕ фосы дохтыр хъусынгӕнинаг бадӕтдзӕн паддзахадон информацион-ветеринарон системӕмӕ. Уым фос срегистраци кӕндзысты. Ӕмӕ сын цы номыртӕ радтой, уыдоны уылты базонӕн уыдзӕн ӕппӕт хъӕугӕ информаци. Закъон йӕ тыхы бацыд 2025 азы фыццӕгӕм сентябры. Гагтӕ та се ппӕтыл ӕвӕрын райдайдзысты 2024 азы уалдзӕджы. Ууыл мӕ хатдзӕгтӕ фесты дӕуӕн ныхасы бар, Лада. Бузныг, Алиса. Ныр та ӕрцыд нӕ телевизормӕкӕсджыты Мамысонгоммӕ ахоныны рад. Ам уалдзӕджы райдианӕй фӕззӕджы фыццаг уазӕлтты онг сойджын сӕрвӕтты фӕхизынц хӕдзарад дыгустӕй стурвос. Раст зӕгъгӕйӕ, фос хохы фахсмӕ афтӕ бӕрзонд схызтысты ӕмӕ сӕ фенӕн уыд ӕрмӕстдӕр нӕ камерӕйы цӕстӕй. Фӕлӕ нӕ бон сси аныхас кӕнын, чи сӕм зилы, уыцы адӕмимӕ. Сӕ сӕргъы фермӕйы разамонӕг Бидыхты Аслан афтӕмӕй. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ ныртӕккӕ стӕм Мамысонгомы хуымӕтӕджы нӕ, уымӕн ӕмӕ кӕд фӕззӕг рухӕнмӕйӕн йӕ астӕу стӕм, уӕддӕр фӕуазал ис. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ тагъд хохмӕ цы фос атардтой, уый фӕстӕмӕ тӕрын райдайдзысты. Фӕлӕ мах ныртӕккӕ аныхас кӕнын фӕнды Дыгустайы фермерон хӕдзарады разамонӕг Бидыхты Асланимӕ, уый тыххӕй ма ӕрвылаз уыдон сӕ фос ӕрбаласынц ардӕм. Дӕ бон хорз, Аслан. Дӕ бон хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цал азы фӕд-фӕдыл ласут ардӕм ацы коммӕ уӕ фос? 2013 азы алы аз дӕр ласӕм ацы коммӕ нӕ фос. Уый тыххӕй ма ацы комы сойджын кӕрдӕг у ӕмӕ фос тынг дзӕбӕх сӕхи хатынц. Дзӕбӕх привестӕ раттынц мӕ сӕ уый тыххӕй алы аз дӕр ласӕм ардӕм. Куыд сӕ бацӕттӕ кӕнут, цалынмӕ ардӕм не рбаласут, уӕдмӕ сын цавӕрдӕр мадзӕлттӕ саразут, цӕмӕй ам сӕхи хорз ӕнкъарой? Нӕ вакцинацийы графикмӕ гӕсгӕ саразӕм иуылдӕр процедурӕтӕ, вакцинӕтӕ ӕмӕ сӕ ныннайӕм ӕмӕ сӕ стӕй ӕрласӕм. Ам куы вӕййынц, уӕд уӕ стурвос фӕфылдӕр вӕййы? Ам дӕр нӕм зайынц, ам дӕр фылдӕр кӕнынц, фӕлӕ фылдӕр фос зайынц фермӕйы. Ӕмӕ уӕд родтӕ дӕр ардӕм сласут? Иуылдӕр, иуылдӕр. Хъуццытӕ ӕдрӕуӕтты ардӕм ссӕуынц ӕмӕ ам фӕхизынц. Иу хъуыддаг у фос ӕрбаласын, уыдонмӕ базилын, фӕлӕ сӕм чи зилы, уыдон та сты фыййӕуттӕ, стӕй дохтыр. Ӕппынӕдзухон уыцы иу фыййӕуттӕ кусынц? Фыййӕуттӕ кӕрӕдзи ивынц. Мӕ фермӕйы чи кусы, уыдон дӕр ардӕм ссӕуынц. Мах барӕй кӕнӕм афтӕ, цӕмӕй нӕ коллектив хӕццӕ ма кӕна ӕмӕ иуылдӕр чи нӕм кусы, уыдон сӕ куыстыл дзӕбӕх куыд хӕцой ӕмӕ раст, раст куыст куыд кӕной, ахӕм. Зоныс ӕй, махӕн ма немӕ ӕрцыдис Алиса Ӕлборты ӕмӕ уый ныртӕккӕ зонгӕ кӕны уӕ фермӕйы куыстимӕ, ома ныхас кӕны дохтыримӕ дӕр, стӕй фыййӕуттимӕ ӕмӕ уал ныхасы бар радт ӕмӕ та дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Хорз, хорз. Нӕ республикӕ хъӕздыг у хӕххон сӕрвӕттӕй. Кӕркӕмӕркӕ сойджын кӕрдӕг ӕвдадз хосау у. Уымӕ гӕсгӕ куыддӕр фӕхъарм вӕййы, афтӕ фермертӕ сӕ фос атӕрынц бӕрзонддӕр бынӕттӕм. Ахӕм бынӕттӕй иу у Мамысоны ком. Ам ӕрбынат кодта хъӕууонхӕдзарадон кооператив Дыгустӕ. Ӕрдзы хъӕбысы сӕ фосы дзугтӕ вӕййынц уалдзӕгӕй ӕрӕгвӕззӕгмӕ. Ам сӕхиуыл фӕхӕцынц, ӕмӕ сӕ нымӕцыл бафты. Хӕдзарады алы рӕуӕдыл дӕр тынг бацин кӕнынц. Сӕрдмӕ сӕм бафтауы 80 сӕры. Хъӕуы сӕм бӕстон зилын, куыд хӕрынц, цы хӕрынц, кӕм хизынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыцы куыстмӕ йӕ цӕст дары Туаты Василий, куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы йӕ хӕстӕм. Архайы, цӕмӕй алы хъуг ӕмӕ родӕн афойнадыл скӕной ӕппӕт вакцинӕтӕ дӕр. Ну, арӕх нӕ рынчын кӕнынц. Профилактика по закону кӕнӕ профилактика это нормально. Сӕрды бафтауы плоты жатты 120, 80, ну, 300 тоже бывает. Ну, 8 лет куыд скӕны, уый гӕсгӕ. Уӕдӕ цалынмӕ стурвос хизынмӕ вӕййынц, уӕдмӕ та сӕм сӕ цӕст дарынц хъомгӕстӕм. Сӕ иу Гагиты Мурат. Ацы куыст 16 азӕй фылдӕр кӕны, ӕмӕ йыл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. Хъомгӕсӕн худинаг нӕу. Дӕ сӕрмӕ къух ӕссай. Орзы хӕхбӕстӕ. Орзын фосы куыст орзын. Уый размӕ фӕкуыстон где-то фараст азы, мӕнӕ комы, Алагиры лесхозы. Стӕй ӕртымбыл кодтам частный фос хъӕуӕй. Адон дӕр фӕхызтам, иу дон та иу астаз фӕхызтам авд азы. Йе ассаз та мӕн адонимӕ рашыдтӕн мӕнӕ ашы хъомимӕ, ассаз фыццаг аз рашыдтӕн семӕ. Фыййау фосы зуг, мит ныууарыдис ӕфсӕгыл, расур арӕзт у быдырмӕ. Все. Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ фосгӕсы куыст ӕрмӕст фыццаг бакастӕй ӕнцон у, фӕлӕ стурмӕ та ӕппыныдзух цӕстдард хъӕуы. Райсомӕй сӕ хизы матырын, изӕры та сӕ ривӕдтомӕ рыскъӕрын. Боныгон дӕр ӕмӕ ӕхсӕв дӕр хъуамӕ семӕ уай, уымӕн ӕмӕ хох сырдтӕй тӕссаг у. Сырдӕй дӕр сӕ хъохъхъӕнын хъӕуы, дӕ фиййау дӕр сӕ тыххӕй у. Нырма вроде ницы, фӕлӕ йын дарддӕр фӕззӕгырдӕм сырд фӕсӕвы. Октябры кӕрон фосы дзугтӕ ӕртӕрдзысты фӕстӕмӕ. Уӕдмӕ сӕ нымӕцыл бафтдзӕн. Уый тыххӕй та хӕдзарад хъӕуы уӕрӕхдӕр кӕнын. Ӕмӕ нын кооперативы кусджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй уый сӕ пълӕнтты ис. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Тебиаты Сӕрмӕт, сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Бузныг Алисӕйӕн, цымыдисаг ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уӕ фыййӕуттӕ хуымӕтӕг фыййӕуттӕ не сты, зӕгъӕн ис ма артисттӕ дӕр ма сты. Зын сын нӕ вӕййы мын ахӕм кусынмӕ, кӕмдӕр бирӕгъ рацӕуы, загътой, кӕмдӕр арс дӕр рацӕуы, куыддӕр хъахъхъӕд цӕуынц. Иу къорд сӕ фӕкӕнӕм изӕр, цӕмӕй иу бынаты уой, мӕ сӕм хсӕв рацӕуынц, хсӕв сӕ хъахъхъӕнынц. Фӕлӕ нӕм хъӕддаг цӕрӕгойтӕ куы бацӕуой, уӕд сӕ ничи бауромдзӕн. Фӕлӕ нӕм ахӕм цаутӕ нӕма уыди. Уый тыххӕй ма рагацау ацӕуӕм, фос аласӕм. Фыццаг мит куы рцӕуы, уӕд. Мӕ Ӕркӕд нысан кӕнут ацы аз уӕ фос фӕстӕмӕ атӕрын? Куыддӕр мит рауары, уже фӕуазалдӕр вӕййы, фос сӕхӕдӕг дӕр уже нал хизын байдайынц мӕ сӕ ласын хъӕуы дӕр. Ныртӕккӕ иу хъуыддаг у, ам кӕй хизынц, ам фылдӕр вӕййынц хибарӕй нӕ, фӕлӕ Елхотмӕ сӕ куы аласат, уым ис сымахӕн уӕ фермерон хӕдзарад, уӕд уым дӕр хъуамӕ зымӕгиуатмӕ цӕттӕ разыной. Цы куыст кӕнут, цӕмӕй фосы зымӕгиуат уӕм ӕдыхстӕй ацӕуа? Сӕрды бацӕттӕ кӕнӕм хортӕ, силос бавӕрӕм, нӕ бынӕттӕ ремонттӕ фӕкӕнӕм. Мӕ уже ӕрцӕуын афонмӕ цӕттӕ вӕййынц бынӕттӕ. Сымах уӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕнут холлӕгтӕ? Исом зӕххытӕ цӕмӕй уӕ фос уӕхи фӕллойӕ ӕфсӕст цӕуой зымӕджы дӕргъы? О, алцыдӕр нӕм ис. Нӕ фос ӕрмӕст нӕхи фӕллойӕ фсӕдӕм. 2000 гектар нӕм ис, мӕ уыцы зӕххытӕй нӕ фосы фаг бацӕттӕ кӕнӕм. Куыд зонын, афтӕмӕй ӕрвылаз фермеры фӕхъӕуы арендӕйы райсын зӕххытӕ. Сымахӕн ӕрвылаз ног бадзырд вӕййы цӕттӕгонд ӕви цалдӕр азмӕ баныхас кӕнут? Нӕ, алы аз дӕр хицӕнӕй бацӕттӕ кӕнӕм. Ӕрвылаз дӕр ацы иу ранмӕ фӕцӕут, нӕ? О, ӕрмӕстдӕр ардӕм. Ныртӕккӕ ма зонын, сымахӕн фылдӕр кӕнут дзидзайы куыст, фӕлӕ уым ис бирӕ хъуццытӕ дӕр, нӕ? Ӕрмӕстдӕр сӕм родтӕ бауадзут ӕви уӕддӕр ӕхсыры куыст дӕр кӕнут? Дусгӕ хъуццытӕ дӕр нӕм ис, мӕ сӕ дарӕм ӕрмӕст рӕуӕдтӕн, рӕуӕдты бауадзӕм. Мыййаг афтӕ куы вӕййы, мӕ хсыр нӕ фаг кӕны, уӕд рӕуӕд цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй уыцы хъуццытӕм сӕ бауадзӕм. Аслан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах ардӕм куы фӕласут уӕ фос, уӕд сӕ сбарут, нӕ? Куы сӕ ӕрласут, уӕддӕр сӕ сбарут. Бирӕ сыл бафты? Привестӕ вӕййынц, куыд фермӕйы сӕ дарӕм, ахӕм привестӕ дӕр ам вӕййынц. Ома фылдӕр нӕ аны? Мӕ фылдӕр нӕ уыдзысты, уый тыххӕй ма сын ам ӕрмӕст кӕрдӕг дӕттӕм, ам сын ӕндӕр хойраг ницы фӕдӕттӕм. Мӕ уый тыххӕй хӕрдзтӕ къаддӕр сты. Ам ма змӕлгӕ бирӕ кӕнынц. Ӕрмӕст хӕхтыл рацыбац кӕнынц. Ма сӕ энерги фесафынц, нӕ? Донмӕ ныццӕуынц, къуххӕрдмӕ ссӕуынц. Мӕ уый тыххӕй привестӕ фылдӕр нӕ уыдзысты фермӕйы. Фӕнд нӕ кӕнут стурвосы нымӕц фӕфылдӕр кӕн ӕви мӕнӕ мин сӕ куыд скодтат, афтӕ мин хорз у? Нӕ, нӕ плӕнтты и фӕфылдӕр кӕнын. Нӕ сӕргълӕууӕг ахӕм план сывӕрдта ӕмӕ хъуамӕ племенной завод саразӕм. Мӕ нӕ фос фылдӕр кӕндзыстӕм. Кусджытӕ уын фаг кӕны? Кусджытӕ фаг кӕнынц. Кусджытӕ дзӕбӕх кусынц. Ды дӕхӕдӕг ӕппыныдзух вӕййыс ам ӕви сӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ абӕрӕг кӕныс фиййӕутты? Дыууӕ хатты вӕййын, къуыри иу дыууӕ хатты ӕрцӕуын, абӕрӕг сӕ кӕнын, хӕринӕгтӕ ӕрласын, сменӕтӕ фӕивын. Ам та дохтыртӕ вӕййынц, зоотехник дӕр цӕуы мӕ уыдон сӕм зилынц, кӕсынц сӕм лӕмбынӕг. Аслан, йӕ рӕстӕджы ды райстай юристы дӕсныйад. Абон та кӕныс хъӕууонхӕдзарадон куыст. Фӕсмон нӕ кӕныс? Нӕ, фӕсмон нӕ кӕнын, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнӕ хорз адӕмимӕ дзурын, мбӕлын, мӕ ахӕм ӕрдзмӕ рцӕуын куысты фӕдыл. Мӕнӕн ма фӕдзурынц, ды курортмӕ цӕуыс, уый куыст нӕу. Уый куыст нӕу. Уый зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд у, мӕ дын мызд дӕр фидынц. Мӕ мызд фидынц. Стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ фӕзӕгъынц фосы зымӕгиуат, нӕ ныртӕккӕ та куыд ис зӕгъӕн, фосӕн йӕ сӕрдуаг, нӕ? Ӕмӕ уын ӕдыхстӕй цӕмӕй ацӕуа ӕмӕ уӕ фосы зымӕгиуатмӕ дӕр дзӕбӕх куыд бацӕттӕ кӕнат. Стыр бузныг. Бузныг, стыр бузныг. Йӕ ахӕм алымӕттаг бынаты сӕрд-сӕрды дӕргъы фӕривӕд кодтой хӕдзарад дыгустӕй стурвос. Ӕвдадзы хос кӕй хонынц, уыцы сӕрвӕттӕ сӕ бар уыдзысты октябры астӕумӕ. Уый фӕстӕ та ӕрыздӕхдзысты сӕ ног цалцӕггонд скъӕттӕм. Ветеринар сӕм ӕркӕсдзӕн ӕмӕ сыл ног закъонмӕ гӕсгӕ гакк сӕвӕрдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахӕсдзысты сӕ иумӕйаг хыгъдмӕ дӕр. Махӕн та уал нӕ радон хӕдзарадон равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын зӕгъӕм. Хӕрзбон нӕ ног фембӕлдмӕ.